Horas mandita salukna di hamu amanami nanami di dia pihita itikon maringanan. Sahak mata benami tu hita. Selamat hari Minggu ma dita salukna. Damang dainang hurian itu hatta. Natotong maka holongi pas saurang rak di bata di ganuk bagasta. Di minggu sadarion. Hatan itu hatta namar saringar. Ima marujahan sian hatan itu hatta natar surat di Roma bindu tolu ayat sada rodi ayat walu. Topek menungain di minggu misericordias domini namar lapatan gok asini rohani Jehovah do tanoon. Damang dok dainang isina somak kalomohon asini roha. Isina somak kalomohon dihita dukungan sian debata. Sudi do makalomohon ni. Suang-suang ni do na amanginang bangsa Yahudi dipatuduh debata do dukungan na. Dipatuduh debata do pemiliton na. Dipatuduh debata do asini rohana. Holong ni rohana tu bangsa Yahudi pola dipilih ibana gabi bangsa hasurungan ni rohana. Allah gabi adong ma dison nasalah pangatusion ala ditiki pemiliton ni debata do bangsa Yahudi dipatuduhon na sida do tanda ilehon do tanda nang mikat perjanjian imam marhiten na mangulahon patik laus imusedo dihanguluhon bangsa Yahudi dia kagaruk nguluna alai teida ma apakah mereka hidup dengan patik tentu halak pena jala saluna jolma dang boy malua alani patik takas do marhite aka patik gabe dipatuduhon dona aka panadaw ni dosa di ayat 20 di bidutoli di dok ai dang dapotan hati korang jolma nanggo sada diadopan di bata anggo sian na mangulahon patiki adi horhon patiki do panadaw di dosa gawe lam gurang do jolma sa sitong na mangulahon dosa ala nang pena nang dipatuduhon di dia do akka siulahonon do na susiulahonon alai anggo pamikirion ni jolma tung masai marasing do di hamu akka amangina. Hurian itu hatta ditikion topik ni mingguta hasatiaon ni debata. Hasatiaon ni debata na yang terdota merhiti pembahinanna dang holam merhiti hata. Dia mahasatiaon ni debata naon dipatuduhon tu hita. Ima hasatiaon na merhiti naon radi ibana mangalehon anakna Yesus Kristus lahu mokopita. Lahu peluah kita cuma berdosa. Itu hatarian hasation na. Alamnya di bagasan hasation nai dipilih debataro akan bangsa si peliwigu. Lahu boy gabi manusia ibana ala naung gagal bangsa Yahudi gabi bangsa hasuruan ni rohani debata. Di hamu damang dahinang burut donot tata halason ala naung berpihak dong si debata tuhita. Naso sian bangsa Yahudi alai gabi di parat hita laho pasangapun ibana atong di hita salhukna marhite naun di parare di bata dirina marhite anakonna Yesus Kristus laho menubus hita gabi boy hita arga dia depanna targaho ma hasetiaon ni debata go do asini rohani Jehovah di tanoon alani tang pola iko ganggu rohata sesitongna molo olo hita setia tu debata. Go do asini rohani Jehovah di nguluta. Mulu pita do pinungan hata hudon hamaolon ekonomi alani musim ni wabah corona itikion mapain hita tahutan alai sotung gabe lemdau hita siat di bata alana Jehovah di bata setia do ibana tu akan pinilitna hita pena iko setia mahita tu di bata mulu buha pena akan masa di tonga-tongatta. Unang hita jonok tu di bata ala adong na di hita. Unang jonok kita tu di bata marang dohonot ta sitia hita tu di bata ala ibaga salas ni roha do hita. Ala ditiki marsak ditiki gali hita gabita bama akka pangalaw siota. Tang di halomoh di bata songoni. Bangsa Yahudi na songoni do na sida. Na gurang do umutungukna ditiki pangidon na dangileon marutunguk na sida. Ditiki na sida mardalan di bagasan perhosihan seliling 40 tahun di pengun nesida dona nang makila lahon boharo na hinatabu ni ngolu di tanah Mesir ngolu perdagingon are no marga boharo bangso isa sitong na dipilih di bata jala di bagasan proses
lahu mangatusi boharu hasetiaun di bata naso di halupahon di bata rona akka nama si hoho tu ibana damang dainang hurian itu hatta ditikopena tahingok ma sotung gabililu hita molu pena kaning diturpuk ni hata ni tu hatta na dia limai alabi hama dohonota ia dipajongjong hage di hotta hati goran di bata dan hage di mari bata molo di palalu rimasna setabi di bata dia onom dau mai ayauti songon dia ma taruh di bata portibion alana Apostel Paulus berhadapan doh bangsa Yahudi mempunyai pakatayon manang nama kata nesida taringot tu hasetiaon di bata nama kata nesida taringot tu pemiliton ni bangsa Yahudi alai gawi perdusa nesida ala pemikirion nasida naso lehet pemikirion nasida nasala taringot tu debata masangat do debata tu ala ngamar jahat Yahudi dan namar lapatan ala ni hajahatun gabi tibul debata daun alai ala ni hage duhur ni bangsa Yahudi gabi sahab mabarita nauli tu akka garup akka nasu manada debata gabi dipilit do hitam muse jala doh do au doh hamuna doh di tasaluk nakamanginang dipilih di bata nungain dinalaho marbarita nauli atong sapala nunga setia di bata di hatana sapala nunga setia di bata di pemilitonna nungai pena masih hoho mahita kamanginang dia setiota di tikion go asini rohani Jehovah do tanoon dang holan tu dirita go asini rohani Jehovah doh do nang tua kapino parta doh do nang akka na tu humaliang ta atong margugo mahita salukna dinalaho madalani ngoluta setia do debata hita pena setia ma manghuton iwana Tuhan memberkati amin.